Ngiyababingelela abantwana abayingcwele. Angiphinde futhi ngisho ngithi siseGermiston. Le nkonzo siyenzela eGermiston. Sizovula inkonzo ngehlabelelo 57 inkosi kusekuphama bebanga. Sifuna indlela Asibonge. Amen. With an interpreter. With an interpreter. Oh. Isihloko sithi ungasephuli isifungo sokukholwa kwakho. Today's topic is don't break the oath of your faith. Ngiyafisa ukuba ngifunde incwadi kaDeuteronomy 23. I wish 1-23. I wish to read the book of Deuteronomy 23. Verse 21 to 23. From verse 1 to 23. From verse 21. I wish to read the book of Deuteronomy 23 from verse 1 to 23. Nxa wenza isithembiso kuJehova uNkulunkulu wakho, ungalibali ukusigcwalisa, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakusibiza nokusibiza kuwe, kube isono kuwe. Kepha uma uyeka kwethembisa, akuyikuba isono kuwe. Lokho kuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze njengokuthembisa kwakho. uJehova uNkulunkulu wakho isethembiso esihle owasethembisa ngomlomo wakho. Amen. When you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to pay it, for the Lord your God will surely require it of you, and it will be a sin to you. But if you abstain from vowing, it shall not be a sin to you. That which has gone from your lips, you shall keep and perform. For you voluntarily vowed to the Lord your God what you have promised with your mouth. When you come into your neighbor, Ngaphambi kokuthi ngigxile kulesi sifundo, ngiyafisa ukuba ngedlule ukukhuluma kokuthi uNkulunkulu umdala. Before I proceed with this teaching, I just want to emphasize that God Yahweh is very old. uNkulunkulu into uyibuka kudala ebese ebona ukuthi uma ebhekene nalesi simo kufanele esilungise kanjani. Yahweh look into a situation from very far, very old, and he therefore decides as to when this situation comes, how am I going to resolve it? Esikhathini esiphambili ngake ngabuza engilosini le umkhokhelo lokho ekhuluma ngawuhlalekeni ukuthi kungani kwakhethwa mina ukuthi ngikhulume indaba kaNkulunkulu kungakhethwa umndenini wabaShembe. Previously, I once questioned from the angel Uhlaleleni that which Umkhokheli always speak of, as to what is it that made me to be the one who is chosen to speak this word of God. Ithi-ke ingilosi esikhathini esiphambili izithunywa zasezulwini zeza kumprofethi zasezimtshela into eyokwenzeka emva kwakhe. The angel in response said to me, in a previous time when the prophet Hashem was still alive, the angel messenger, the heavenly messengers came to prophet and told him what was going to happen after he has passed on. Ithi-ke ingilosi izithunywa zasezulwini zambonisa umprofethi ukuthi leli bandla likaJehova liyawuqedwa inzalo yakhe. The heavenly messengers showed the prophet That this heavenly church or congregation will be finished by his own blood. Ithi-ke ingilosi zase ziyambuza umprofethi isithunywa zasezulwini ukuthi lento uyawuyivika kanjani. These messengers therefore asked the prophet, "How are you going to prevent this from happening?" Ithi-ke ingilosi ubaba mkhulu wayesekhomba umama wayeyintandane emncane adopthe umprofethi, wathi ngizocela kuNkulunkulu ukuthi anginikeze lentandane yami. Then the prophet said, pointing at my mother, to say, "I'll ask God to give this orphan to me." My mother, who was adopted by the prophet from the young age at age 11. Ithi-ke ingilosi wathi ubaba mkhulu ngicela kuNkulunkulu ukuthi enginikeze lentandane ukuze abantwana eyobazala bothi bengayikwaba kwaShembe kodwa bebe nomoya kaShembe bese bevikela ukuphela kwalobuNazaretha. When the prophet asked from the messengers of heaven, he said, "I'll ask God to make this orphan of mine to give birth to children whom while they won't be of the Shembe family, but within them there will be a spirit of Shembe." Ingilosi yafika lapha ngo September 2006. The angel arrived here in September 2006. Ngo 2007 yaqala ukusitshela ukuthi ihamba nobaba iLanga. In 2007, it's then that it started to tell us that it was here with Inkosi Ilanga, Shembe II. Yathi uShembe ubaba iLanga usebuyile. Shembe II had returned. Ngaphambi kokuthi ubaba iLanga ehambe emhlabeni wayeshilo ukuthi uyobuya phakathi kweminyaka ewu-30 newu-40 wahamba emhlabeni. Before Shembe II leave this earth, he did mention that he was going to return after about 30 to 40 years. Ziningi-ke izinto ezayishiwo amaNazaretha zihumusha lokukhuluma kababa iLanga ukuthi uyobuya phakathi kweminyaka ewu-30 neminyaka ewu-40. So many interpretations that are made by Nazareth about Inkosi Ilanga that he is going to return in the age after 30 to 40 years. Kodwa unyaka ka-19 ka-2007 ngenkathi ithi ingilosi ifike noShembe ubaba iLanga kwakuyiminyaka engamashumi 30 ubaba iLanga wahamba emhlabeni. This year, 2007, was the year in which 30 years was made since Inkosi Ilanga passed on. Lokhu kufika kwengilosi phakathi kwethu kuyinto nje abantu abangayibukela phansi kodwa inkulu kakhulu. The coming of this angel among us, it may look at as something very little and look down upon, but in actual fact, it's something very huge. Ngoba kwagcina abantwana bakwa-Israyeli ukuthi ingilosi ihlale phakathi kwabantu ikhulume nabantu. Since because it was the last time the angel dwelt among the people was with the children of Israel in the ancient times. Kodwa kuthina seku namhlanje na u-2020 lengilosi yafika ngo-2007 ihleli nathi njengomuntu. But with us, this angel has been here with us since 2007. To date, 2020, it has been dwelling among us. Kwezingilosi ezayihlala nabantu kwaIsrayeli le ngilosi uhlaleleni ngayifanisa nengilosi uGabriel. Amongst the angels that were staying with the Israelites in the ancient times, this angel, or liken it to angel Gabriel. Ngoba ingilosi uGabriel kwakuyingilosi yayihlala nabantu kwesisikhathi owawungaqondi noma ingilosi noma umuntu. Because angel Gabriel, it's an angel that you wouldn't understand whether it was an angel or it was just a human being. Nale ngilosi ke uhlaleleni njengoba sesithi uhlaleleni nje kwesisikhathi uma uhleli naye ube udideke noma ngihleli nomuntu noma ngihleli nengilosi. So the same happened with us when we are dwelling with this angel. It sits with us, and sometimes we get confused whether we are sitting with a human being or we are sitting with a heavenly messenger. Kodwa uyawukhumbule ukuthi ingilosi ngokuyibonisa iphakathi kwenu ungazi ukuthi ivele kuphi. Only when it's amongst you that you remember that, oh, by the way, this is an angel. Kwesinye isikhathi uyibone ingasekho ungazi ukuthi ishonephi. Sometimes you see it no more, not knowing how it has disappeared. Njengoba ngisho nje ngithi yafika ngo-2006, kusukela ngo-2006 kuze kube manje ifika almost three times a day, three times a week, kodwa asikwazi ukusho ukuthi isuke iqhamukaphi nokuthi mayihamba isuke iyaphi. Like I said, it came to us firstly in 2006, but ever since then, it comes to us every now and then, about three times a week, but still we cannot tell where it has been and where it's coming from. Kodwa into esiyaziyo enkulu kunayo yonke into ukuthi isuke iqhamuka ezulwini. But all that we know about it is that it is coming from heaven. Nokuthi ngaso sonke isikhathi isifundisa indaba yasezulwini. And also all that we know is that it always teaches us about the heavenly things. Ngiyaye ngizibuze ukuthi ukuba ingilosi ayizange yafika yazovuselela indaba kaNkulunkulu, Or it wouldn't be there anymore, only the people. Kwaku-2010 mhla ingilosi isingitshela ngokucacile ukuthi ithunywe kimi ukuthi izokwenzani. It was 2010 when the angel clearly stated to me that it was sent to me, and what is it that it was sent to do? Noma abantu abaningi bengayinaki lento eyasho ingilosi, kodwa umuntu onakayo ngokukholwa kufanele ukuthi sinakisise ukuthi yathini. Even though many people do not bother about what the angel said, but anyone who is for God should be bothering himself or herself about what is it that the angel said and meant. Ithi ingilosi, ngithunywe kuwe uShembe ubaba ilanga, uthi makhele indlu kaJehova. The angel said to me, I'm sent to you by Ubaba Ilanga Shembe II to say to you, you must build him a house of Yahweh. Akasho ubaba ilanga ukuthi ngakhele indlu yami, uthi ngakhele indlu kaJehova. He didn't say that Baba Ilanga Shembe II said you must build a house for him, but instead she said you must build a house for Yahweh. Kuchaza ukuthini lokho? What does that mean? Kuchaza ukuthi ubaba wayethi ngakhele indlu noma ngakhele ibandla, leli bandla elisuka kimi elikhonza uJehova, kodwa lisuka kimi, kodwa ngoba mina ngisekho emhlabeni nginika wena ukuthi ungakhele leli bandla elizokhonza uJehova. He meant to say, build me a house, meaning it's going to be a congregation. The congregation will not be built by me because I'm not on earth anymore. But it is through you, as you are on earth, that the congregation will be built, and it shall belong to Yahweh. Ithi ke ingilosi uthena ubaba kuleli bandla uthi makhele lona uyofundisa abantu. Ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani and ukugcizelela kuJehova ukuthi uJehova ukhonza kanjani kusho uShembe ongasekho emhlabeni. So the angel said to me, "In this congregation you shall teach people how to worship Yahweh." It made an emphasis on how to worship Yahweh, not Shem, but Yahweh. Ithi ke ingilosi uthela ubaba ngikutshele ukuthi ekufundiseni kwakho ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani uyothatha ezimfundisweni zikababa efundisa amaNazaretha. The angel then said, Shembe the second said to me, "I must tell you that as you are building this congregation, you shall take from or derive from the teachings of my father, Shembe the prophet. That is how you are going to teach them to worship Yahweh." Kusukela ngo-2010 ingilosi yangitshela lento ngaso sonke isikhathi sikhuluma sifundisa abantu ngokuthi uJehova la emhlabeni kufanele simkhonze kanjani. Ever since 2010, since the angel told me about this, we have been in this church teaching people how to worship God, nothing else. Kusukela ngaleso sikhathi bonke abantu bayazi ukuthi sikhuluma ngomprofeti ukuthi umprofeti wabafundisani abantu ngokukhonza uJehova. Ever since then, we have been teaching, telling people as to what Prophet Isaiah Shembe taught people about worshiping God Yahweh. Kodwa njengoba yachaza ingilosi ngiyazibuza ukuthi ukube ubaba ilanga akalakhanga leli bandla ngabe leli bandla lamaNazaretha lisamkhonza yini uJehova? But as the angel explained, I am asking myself as to, had it not been the coming of the angel, would this church be still there? Would this church be still worshiping God Yahweh? Ngabe leli bandla lisayikhuluma yini izimfundiso zomprofeti ngokukhonza uJehova? Would this church be still teaching about the teachings of Prophet Isaiah Shembe about worshiping God Yahweh? Ngabe leli bandla lisayikhuluma indaba kababa ilanga ukuthi walifundisani leli bandla ngokuthi umprofeti wathini ngokukhonza uJehova? Would this church be still teaching about the teachings of Shembe the second on what he has taught about worshiping Yahweh? Ngenkathi kufika ingilosi lokhu kukhonza uJehova noma amaNazaretha engasakunakile kakhulu kodwa kwakungekho worse than lesi sikhathi esiphila kuso. At that time, even though the Nazarites didn't bother, but that time the astray of the Nazarite was not as worse as it is today. Ngishawe uvalo uma ngithola omunye umholi wamaNazaretha ethi uyena uNkulunkulu wamaNazaretha, lokho ubekusho ku video angengakuzwa. I was very shocked when I found that one of the Nazarites leaders was saying it is him who is Yahweh. That he said it in a video. I didn't hear it from someone else, but from him. Lokhu kukhuluma kwakhe ngikuzwe kufakazelwa abalandeli bakhe ekuseni lapha ebebesitshela khona ukuthi sebenoNkulunkulu omusha. This talk from this leader was actually consolidated or supported by his followers this morning on radio. Lo nkulunkulu omusha akusakhulunywa even nangoShembe owayethunywe uNkulunkulu, akukhulunywa ngoJehova, SekunoNkulunkulu omusha wabo. This new God is not even God Shembe, it's not even God Jehovah, but it's just a new God who belongs to them. Akusiyena uShembe owathunywa uNkulunkulu, akusiyena futhi uJehova, sekunoNkulunkulu wabo obizwa kuthiwa uNkulunkulu omusha. It's not even Shembe the prophet who was sent by Yahweh, not even God Yahweh, but it's a new God that they've made, which is very new. Ngoba laba balandeli balomholi sebephumela obala, naye waphumela obala ukuthi uNkulunkulu. Sekufanele ukuthi nathi sizahlukanise nabo ngokusobala ukuthi asimlandeli lo nkulunkulu omusha, kodwa silandela lo nkulunkulu esamnikezwa umprofeti ukuthi igama lakhe uJehova. Since his followers and supporters have came out to indicate that they have their own God, therefore us, we must also come clear and indicate that we are not following this God of theirs, but we are following God Yahweh, the one who sent Shembe. Kufanele manje siphumele nathi obala ukuthi lo nkulunkulu walaba balandeli, ngoba ngeke ngisho ngithi ngamaNazaretha, asimazi thina amaNazaretha, ngoba uShembe wasichazela ukuthi amaNazaretha abalandeli bakaJehova. Now we must come out and indicate that this God, this new God that they are talking about, we do not know him. And Shembe has never taught us about. But Shembe taught us about God Yahweh. This one, we do not know him. Ngoba noShembe ubaba ilanga wasiyala ukuthi thina njengamaNazaretha asinaye uNkulunkulu obonwayo, kodwa uNkulunkulu wethu usezulwini. Shembe the second taught us that we do not have God that can be seen by naked eyes, but the God that we worship is the God that is in heaven. Wathi ubaba ilanga singakukhohlwa lokho noma yena engasekho emhlabeni, ukuthi thina njengamaNazaretha asinaye uNkulunkulu obonwayo. uNkulunkulu wethu akabonwa, uNkulunkulu wethu usezulwini, uNkulunkulu wethu uJehova. Shembe did taught us that us as Nazarenes, we do not have God that can be seen by naked eyes. Our God is the one that is in heaven. Our God is Yahweh. Our God cannot be seen. We do not have God on earth. Wathi ubaba ilanga yena akasiyena umfundisi wethu, umfundisi wethu usezulwini, umfundisi wethu uShembe umprofeti. Shembe the second said he himself was not our priest. Our priest is in heaven. Our priest is Shembe the prophet, not he. Ngakho-ke kusifanele thina njengoba ingilosi yafika yathi ithunywe ubaba ilanga, kusifanele ukuthi sikugcizelele lokho kwasho ubaba ilanga ukuthi owethu uNkulunkulu njengamaNazaretha akabonwa, usezulwini. Therefore we bowed, since the angel explained that it was sent by Shembe the second, to explain and indicate that our God as Nazareth is not on earth, but he cannot be seen. He is in heaven. Angazi amanye amaqembu amaNazaretha ukuthi owabo uNkulunkulu umi kanjani, kodwa ngichaza mina lo nkulunkulu okwafika ingilosi yamtshela ngayo ukuthi amtshele umhlaba ngaye ukuthi ithunywe uShembe ukuthi lo nkulunkulu wethu uJehova. I do not know as to how the God of other factions of Nazareth looks like, but the one that I'm talking about is the one that the angel, when it came, told us about, that Shembe the second said, "I must teach people about Yahweh, the Yahweh from heaven." Ngakho ke engigcizelela kusukela namhlanje ukuthi ngoba sekukhona ebandleni lamaNazaretha sebephumela obala bathi banoNkulunkulu omusha, thina sinoNkulunkulu omdala. Therefore, since other factions of Nazareth, they have come clearly and indicated that they have their new God. Therefore, with us, we still have the same God, the old God, Yahweh. Owethu uNkulunkulu ama characteristics akhe akafani naloNkulunkulu walaba sebemkhethile abathi uNkulunkulu omusha. The characteristics of our God is not the same as the new God that they've chosen. It is completely different. uNkulunkulu wethu ilo nkulunkulu kuIsaiah 43 owathi, "Igama lami nginguJehova, akakho uNkulunkulu wakwaba khona ngaphambi kwami, akakho futhi uNkulunkulu oyoba khona emva kwami." Ilo nkulunkulu ke thina simkhonzayo. The God that we're worshiping is the one who says in Isaiah 43, "My name is Yahweh. There's never been God before me, and there will never be another God after me." That is the God that we are worshiping. Lo nkulunkulu esimkhonzayo ilo nkulunkulu umprofeti Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye, owathi, "Mesabeni uJehova, zizukulwana ngezizukulwane." Ithina lezizukulwane, ngoba ngaleso sikhathi wayesho kobaba mkhulu, siyizizukulwane ngezizukulwane esisesaba uJehova. The God that we are referring to is the one that Prophet Isaiah Shembe said, "Fear God, you descendants of descendants." That is the God that we are referring to, because we are the descendants from our forefathers. That we are that descendants that Shembe was referring to. Lo nkulunkulu esimkhonzayo ilo nkulunkulu umprofeti Isaiah Shembe wathi siyokumesaba ngokugcina imithetho yakhe owayilethe emhlabeni ngenceku yakhe uMose. The God that we are referring to is the God that Prophet Isaiah Shembe, peace be upon him. We are going to fear him by being abide by his commandments that he brought to earth through his messenger Moshe. Lo nkulunkulu esimkhonzayo ilo nkulunkulu owathi uShembe uma simkhonza uyosilethela izibusiso. Konke okuhle. The God that we are worshiping is the God that Prophet Isaiah Shembe, peace be upon him, said, if we worship him, he is going to bless us and he is going to bring us a lot of good things in our lives. Lo nkulunkulu esimkhonzayo akuyena uNkulunkulu oyaye kuthiwa uNkulunkulu ngemangaliso, ngoba namasatanist anazo zonke inhlobo zamanzi emangaliso. The God that we are worshiping is not the God of miracles, because even the Satanists do have miracles. Kodwa sikhonza lo nkulunkulu esizothi ma umphefumulo wethu wehlukana nenyama siye kuye, siye emzini wakhe. We worship only the God that when our spirit depart from our flesh, we are going to go to his place and will dwell there. Igama lakhe uJehova. And his name is Yahweh. Ngenkathi abanye sebenegama elisha noNkulunkulu omusha, thina sinegama elidala noNkulunkulu omdala, igama lakhe uJehova. While others are having a new God with a new name, us will remain with the old God, with the old name, and his name is only Yahweh. And lo nkulunkulu sifuna ukuthi abantu bonke bekwazi ukusehlusa ukuthi asibona lamaNazaretha afaka ingubo bese banoNkulunkulu omusha. SingamaNazaretha lana umprofeti wasifundisa ngawo, lona uMose wasifundisa ngawo, laba abaprofeti bakwa-Israyeli abasifundisa ngayo, lona uJesu wasifundisa ngayo, uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ilo nkulunkulu. Yilokhu-ke esifuna ukuthi bonke abantu noma bangamaKristu noma bayini bebuyele kuye. The God that you are worshiping, we want people to exclude us from among the majority of the Nazarites who have made their own God. We're speaking of this one Yahweh that Prophet Moshe speak of, the prophet of the Israelites speak of, Yeshua speak of, Prophet Isaiah Shembe spoke of. We are talking about that God. Angifisi ukuthi njengoba singamaNazaretha kaNkulunkulu sididwe namaNazaretha asenoNkulunkulu wawo amshumayelayo. Kufanele sicacele umhlaba ukuthi laba abanye amaNazaretha anoNkulunkulu lona owathi uNkulunkulu wethu singabanaye sebenaye ke bona, kodwa thina simi kulo nkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba, igama lakhe okunguJehova. We want this to be clear that we are not the Nazarites since we have a white gown who have their new God. But we want it to be clear that there are those Nazarites with their new God, and us will remain with the God of the old. Ngenkathi laba abasebehlubuke kithi babaza lo nkulunkulu wabo, thina sizohlala kulo nkulunkulu esawumfundiswa umprofeti, kulo nkulunkulu esawumfundiswa ubaba ilanga, kulo nkulunkulu esawumfundiswa ubaba inyanga yezulu, kulo nkulunkulu esawumfundiswa uThingo, uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu kaMose, uNkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba. While others have strayed, we are going to still remain in this one God that we were taught about. The God that Shembe the prophet taught us, the God that Shembe the second taught us about, the God that Shembe Baba Inyanga taught us about, the God that Inkosi uThingo taught us about. That is the God that we are going to remain in while others have created their own God. Asazi ukuthi laba abanye amaqembu anamuphi uNkulunkulu, kodwa elinye iqembu seliphumele obala lathi linoNkulunkulu walo omusha. We do not know what other factions their God might be, but one of them has already come clearly and indicated that they have a new God. Thina njengebandla likaNkulunkulu nathi siphumela obala sithi owethu uNkulunkulu uJehova, lo esamfundiswa umprofeti, lo esamfundiswa ubaba ilanga, lo esamfundiswa inyanga yezulu, lo esamfundiswa uThixo. As the congregation of Yahweh, we are coming out clearly and we said, we have one God, that God which Prophet Isaiah taught us about, Inkosi Ilanga taught us about, Inkosi Inyanga yezulu taught us about, Ubaba uThingo taught us about. Kukhona into engihluphayo evama ukushiwo ingilosi engifisa ukuthi bonke abantu abaphilile ekhaya beyicabange, noma bangamaKristu noma bayibiza ngani, kodwa beyicabange lento eshiwo ingilosi. There is something that keeps on bothering me, which is often said by the angel, and I want to say it for all those that came to worship God, to begin to think about it, be it they are Christians, be it they are Nazarites. But I challenge them to start thinking about it. Lento ibalulekile ngoba ikhulunywa umuntu ovela ezulwini, laba sonke sifuna ukuya khona. This is so important because it comes from a person who comes from heaven, which is what all of us want to be. Uzosixwayisa ngento esizobhekana nayo uma sidlula kulo mhlaba. She has come to warn us about what we may face when we pass on from this earth. Ithi ingilosi, ngenkathi kukhulunywa indaba kaNkulunkulu wena uyiphikisa noma ungayinaki, ungacabanga ukuthi uma ufa uzohlangana nabantu oyocela kuba intethelelo, bayokutshela ukuthi intethelelo uyishiye emhlabeni lapho ovela khona. The angel says, if the word of God is spoken about and you don't care or you dispute it, when you pass on, never think that you are going to see people that you are going to ask for forgiveness from, or you are going to explain yourself. When you try to do that, anyone that you're going to come across will tell you that the forgiveness that you're looking for, it's on earth where you're coming from. Lokhu engikukhulumayo ngikukhuluma kubo bonke abantu noma bangamaKristu noma bayini ukuthi uma ngabe ubukela umthetho kaNkulunkulu phansi ubhekene nenkinga ekufeni kwakho. This I'm saying to everyone, be it a Nazarite Christian, that if you look down upon the commandment of God, you are faced with a serious challenge after death. Akuyona i-threat lena, iqiniso ngoba into ekhulunywe umuntu ovela lapha siyakhona sonke. This is not a threat, but it is truth, because it has been said by someone who comes from where we are going to. Ufike kwezakithi wazohlala kathi wazofundisa ukuthi sinitshele ukuthi yini abazohlangana naye abantu uma bedlula kulomhlaba. Yes, she came to us and she told us as to what is it that people are going to face when they pass on from this earth. Kakhulukazi laba abathi bakhuliwe ngiyabadabukela mhlawumbe ungcono umuntu ongakhuli. Especially those who claim to be believers. Kakhulukazi laba abantu abangathi abathi bangama-pastors, bangabafundisi, bangabapostoli, bangabaprofeti, bangonkulunkulu. Particularly those that call themselves pastors, priests, apostles, prophets, or gods. Kodwa khona into abazohlangana nayo uma umphefumulo wabo udlula la emhlabeni. There is something that will come across when their spirits leave this earth. Ithi ingilosi uzofike ubuzwe ngaleli vangeli ukuthi wedlule kanjani kuleli vangeli okulitshelwa lokuthi khonza uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Uzochaza ukuthi wedlule kanjani lelo vangeli. The angel says you are going to explain as to how did you pass when you were told that you must worship God by keeping his commandment. You are going to have to explain yourself as to how did you happen to leave this gospel. Ithi ke ingilosi uyoyibonela wena ukuthi bengidukisa abantu, hayi ujotshelwa umuntu, uyoyibonela wena ngoba uphethe iBhayibheli uyayifunda lento ngoba ulalele njengoba ngikhuluma nje, uzoyibonela wena ukuthi bengidukisa abantu. The angel says you'll see it by yourself that in actual fact you have led people astray. You are not going to be told, but you are going to see it yourself. As you are having a Bible with you and you read it, and right now you are actually listening to me. So you are going to see it yourself. Ithi ke ingilosi uzotshelwa ukuthi buyela emuva uyobatshela iqiniso abantu. The angel says you will be told that you must go back and you should tell people the truth. Ithi kodwa ngenkathi kuthiwa buyele emuva ngeke ubuyele uze esidunjini sakho ngoba isidumbu sakho sobe sesisethuneni. The angel says, unfortunately, when they say you must go back, you are not really going to go back because you go back to your body, and your body wouldn't be on earth anymore, but it will be in the grave. Amandla. Ikhuluma lokho, ikhuluma ngendaba yethuba. The angels speak of that. It speaks of the issue of the grave. Ithi-ke ingilosi lento ekhulunywa ubaba ilanga ngendaba yethuna ayikho into eyinkinga njengethuna kumuntu odlula emhlabeni. The angel says that which Inkosi Langa spoke of, that there is nothing as so challenging and so problematic to a human being who has passed on this earth as passing the grave. Ngoba abantu abakhulu lapha emhlabeni balele emathuneni abavuki. Because the highly respected people on earth, they are lying on the grave and they cannot wake up. Ithi ingilosi ngenkathi uphaphama, uphaphama esidunjini sakho ethuneni, noma ungakhala kanjani akukho muntu wasemhlabeni ozokuzwa, akukho ngilosi ezokuzwa, uhleli nje lapho phakathi. The angel says, even if you can wake up, you are just waking up while you are in the grave, and there is no one who is going to hear you. There is no angel that can hear you. You are just sitting there and you are crying, no one is going to help you. Ithi ingilosi uhlala nje uqonde noma kungafika impethu zidla umzimba wakho, noma ngenzani, noma ngavela ukushisa, noma ngavela ukubanda, noma ungakhala, ayikho into ongasuyenze. Uthi ke ingilosi ayikho punishment ebuhlungu njengaleyo abantu abaningi abathi bakholiwe ababhekene nayo. The angel says, you just sit upright and there is nothing you can do. Worms can come and eat you up, cold may come, heat may come, there is nothing that you can do. That is how severe God punished people that break his commandment. Ingilosi iyayeluleka thina mina nomkhokheli ithi njengoba ningabaphathi bezwi likaNkulunkulu liphatheni kahle, ngoba kulula ukuthi uma ubona abantu sebebaningi bese yimini uNkulunkulu. The angel was actually teaching us, warning us with the counsel of Kokeli that you must not, when you see a lot of people joining your congregation, begin to say you are God. Uthi ubaba ilanga ekhuluma ngoBelshazari, uthi uBelshazari wathi mayeba inkosi wafica uyise ecebile kunabantu abaningi, uthi ubaba ilanga wavele wachwayiza nje uBelshazari. Inkosi Langa, the angel says, Inkosi Langa says, King Belshazzar, when he began to see how wealthy he was and he saw a lot of people, he began to undermine the power of God. Uthi ke ngelinye ilanga uBelshazari wathatha izitsha zephasika waphuzela kuzo utshwala. He says one day King Belshazzar took the divine dishes of the Lord and he began to say they must dish him up alcohol and use it for drinking. Uthi bathi ma abantu abadala bembuza bethi hayibo awukwazi ukuthatha izitsha zephasika uphuzele ngazo utshwala, izitsha zikaNkulunkulu. Wathi uBelshazar, uNkulunkulu wani? Yimi uNkulunkulu. Lord Ilanga says, when the elders were talking to him and trying to warn him that you cannot take the Passover dishes, the divine dishes, and use them to eat for yourself. Then in response he said, I, what God? I am the God. Uthi ubaba ilanga ngelinye ilanga uBelshazari wagibela isitezi sakhe wathi ukhona umuntu oney'tezi ey'ngaka, ukhona umuntu onabafazi abangaka, nithi ukhona uNkulunkulu, angibona uNkulunkulu mina ngibona amafu, yimi uNkulunkulu. Inkosi Langa says one day Belshazzar climbed on top of his house and shouted and said, is there anyone who is as great as me? Someone with so many mansions, someone with so many wives, someone with so many riches? I do not see any. I only see the sky. I am the God. Kodwa wathi esaphuza ngalezi zintsha kwasekuqhamuka isandla sithi mene mene tekel ufasile. But to his surprise, while he was drinking with his dishes, a hand came out of nowhere and it wrote on the wall, as though it wrote on the wall, Mene Mene Tekel Fasil. Okusho ukuthi umbuso wakho ube uNkulunkulu ubeke ezandleni zakhe wawuthola kungalutho yize usuthela wena uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu uthola ukuthi lento iyona awulutho. Which meant that God has evaluated your kingdom. He has put it in his hands and evaluated it. That which you say is a great kingdom, but he found it worthless. Kusekhona uNkulunkulu abasazokuthola odongweni kubhalwe ukuthi mene mene tekel ufasile. There are some gods who may find this writing on the wall written Mene Mene Tekel Fasil. Yikho nje kubalulekile ukuthi kufanele sizehluse kulabo uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ebone ukuthi asikho kuye singaze sithelwe ngamachaphazelo. That is why it is so crucial for us that to distinguish ourselves from this God who has made himself a God, so that we don't get implicated in whatever that may happen to them. INkulunkulu ingilosi leyikhuluma ngethu leli uShembe ukhuluma ngalo ukuthi uma ninganakile uma uNkulunkulu nizocabanga ukuthi into yokudlala uNkulunkulu ungasutheki kuye. The angels speak of the grave and say, if you are not careful, and if you think God is for playing, don't be careful. Don't come closer near God. Ithi ingilosi ungafisi ukubona uNkulunkulu eshaya umuntu omedelelayo. The angel says, never wish to see God punishing a person who has disrespected him. Ngake ngasho ukuthi esikhathini esiphambili sahamba nondunakazi umfundisi owayesumshumayeli sayoshumayela kwelinye izwe. Previously, I did indicate that we once went to preach with Priest Ndunakazi when he was still a preacher then. Ngenkathi sishumayela kulo muzi kwakukhona umuntu okomunye umuzi owayedale ephuma esithuka. While we were preaching, there was just somebody who would come out of a nearby house and insult us while we were preaching. Ethi niyabheda ayikho lento. And he indicated that we are just insane. There is nothing that we speak. Njengoba kunamaNazaretha ahlale esho kimi ukuthi uyabheda ayikho lento. As you always see Nazareth speaking of me being insane, and this is nothing, as they say. Kodwa sathi sesihambile akuzange kwedlula iy'nyanga ey'ntathu. Sathi sibona kwase kufika abantu bakulo muzi walo muntu osesithuka. But when we left that place, not a lot of months passed, and we saw people coming from the same house that was nearby where we were preaching, where this man was insulting us from. Sebefika esigcawini bezositshela ukuthi lo muntu owayesithuka sewafa. And they told us that this man has passed on. Kodwa basitshela ukuthi inkinga abanayo lo muntu lona utholakala makuhwelela esekulomuzi esasishumayela kuwo ecinga obala zonke insuku nalabo abantu abahlala lapha sebamesaba ngoba ufike ezocinga la esasishumayela khona. And they told us that this person always come to the house where we were preaching, and he look around trying to find something on the grass, and the people are scared of him, so now they don't know what to do. Basitshela ukuthi usekhulumile wathi ubuyisiwe ezulwini kwathiwa lamazwi ayekhulunywa lapha akazowafuna. They told us that he has been returned from heaven, and he was told that those words that were being spoken there, and you disrespected them, Uzowathola. go back and find them. Uzowathola. Where was he going to find them? Umndeni wakhona-ke wawusuza kithi usuzocela ukuthi asizame ukuthi siyilungise le ndaba ngoba lo muntu manje uyaboka ufuna amazwi lapho esasishumayela khona. The family of this man came to us and begged us to go and help them because he was troubling them in his spirit. Nawe ngelinye ilanga noma umKristu noma umNazaretha noma uyini ngelinye ilanga lamazwi engitshela wona uyoza uzowafuna la. Likewise, you are going to come back and look for these words because you are disrespectful of them and you despise them. Ungabakhohlisa abantu ucebe ube yini ukhothanyelwe kodwa one day uzoba senkingeni uzoya ethuneni. You may lie to people, you may even become rich and become great, but unfortunately one day you'll be in the grave. Lento engikhuluma yesukimi ngiyitshelwe ingilosi umlomo nomlomo. This that I'm telling you doesn't come from me, but it comes from the angel mouth to mouth. Ukuthi laba bantu abathi bangabapristi bekhuluma bephendukezela izwi likaNkulunkulu, laba bantu abathi bangama-pastors bephendukezela izwi likaNkulunkulu, laba bantu abathi bangabapostoli bephendukezela izwi likaNkulunkulu, laba bantu abathi bangabaprofethi bephendukezela izwi likaNkulunkulu, laba bantu sebengonkulunkulu beyisa uNkulunkulu, kodwa kukhona isikhathi abazobhekana nazo, banaso bazobhekana nethuna. Kusho ingilosi, akushongo umuntu wakwaShembe, akushongo umuntu wakulomhlaba. And the angel says to me, these people who call themselves pastors, priests, prophets, and some even call them gods, but they teach the opposite of the word of God. They are going to face the grave. I'm getting this from the angel. It's not coming from anyone of the Shembe family. It's not coming from anyone of the Shembe congregation, but it's coming from the angel. Ngithe angedlule kule nkulumo ngoba iyangihlukumeza, iyangihlupha ukuthi kanti lento eyayisho uShembe ukuthi lokhu kuNazaretha kuyoqedwa, sengiyakubona manje kuqedwa. I decided to pass by this because this thing is bothering me, that when prophet said this Nazareth church was going to be finished, indeed it is being finished. Ngihlale ngisho ngithi kwaku-2010 mhla kufika ingilosi iguqa phambi kwami ithi ngithunywa amakhosi amathathu athi angitshele ukuthi ubuNazaretha buzoba inhlekisa emhlabeni. I always say that in 2010 the angel came to me and said, it was said by the three lords of Ekuphakameni, and they said to me, yiphi into eyinhlekisa edlula ukuthi umuntu ongakaze eze khona nokukholwa vele eme phambi kwabantu ethi yimini uNkulunkulu wenu, yimini uNkulunkulu wamaNazaretha, yiphi into eyinhlekisa edlula leyo? As they said to me that the church was going to be a mockery in the world, so what else could be so mockery like having someone standing in front of you and saying, he's a God? Yiphi into eyinhlekisa efana nokuthi umuntu emsakazweni eyothi umuntu uNkulunkulu omusha, esho umuntu, kodwa lo muntu ekholiwe, yiphi into eyinhlekisa engedlula leyo emhlabeni? What more can be mockery in the world like having someone going on public radio station and say they have a new God? What else can be so mockery? Ngoba yonke lento ithuka thina sonke. Because this thing insults all of us. Ngithena isihloko sithi ungasephuli isifungo sokukholwa kwakho. I said the topic of the day is don't break the vow of your faith. Ngase ngifunda incwadi kaDeuteronomy 23 verse 21 to 23. And I read the book of Deuteronomy 23 verse 21 to 23. Ingqikithi yale ntshumayelo le kaDeuteronomy 23 verse 21 to 23 ukuthi uma wenza isithembiso kuNkulunkulu ukuthi sengingumntwana wakho, leso sethembiso ungasephuli. The gist of this is that when you make a vow before the Lord, that vow have made before the Lord, you shall never break it. Ikhona abantu abaningi abazolahlwa kuba abantu abakholiwe, ngoba abantu bakujaha ukukholwa kodwa bebephule nje kalula bengawazi umphumela walokho. That is why a lot of believers are the ones that will be thrown out of heaven, because they just rush to commit themselves and they break the commandment of God or their vows, and they do not clearly understand what are the repercussions. Ukushilo uNkulunkulu ukuthi kepha uma uyeka wethembisa akuyikuba yisono kuwe, lokho kuphuma emlonyeni wakho uyakugcina. God Yahweh has indicated that if you do promise me that which you have vowed with your mouth, you shall keep it. Ngakho ungathi uma uzwa izwi likaNkulunkulu bese usukuma uthi ngiyayikhetha inkosi yaseKuphakameni, ungazi ukuthi leyo nto leyo inamphumela muni, ngoba immediately ukuthi uyayikhetha inkosi yaseKuphakameni ukhetha uNkulunkulu, usiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Therefore, you should not be emotional, and when you hear the word of God and you decide to commit yourself, you raise your hand and you commit yourself that you are joining the congregation. Because if you do that and you begin to break the commandment, you have therefore broken the commandment that you shall dwell in the house of the Lord in your eternity. Kumthandazo weSabatha verse 21, uShembe usho njalo ukuthi khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. The Sabbath liturgy or prayer says on verse 21, remember today that you make a vow with the Lord that you shall dwell inside his house for the rest of your life. Ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho, ilento ekade ichazwa umkhokheli ekuseni ukuthi usuyoba ngcwele uze ufe. To say you will dwell in the house of the Lord until the end of your days, it simply means what the council said in the morning, that you are going to live a holy life for the rest of your life. Ukuba ngcwele kusho ukugcina umthetho kaNkulunkulu, ukuthi kusukela manje na sengiyogcina umthetho kaNkulunkulu ngize ngife. To live a holy life simply means one thing, that as from today, I am going to keep God's commandment until I die. Baningi abantu abavele bebe amakhono nje beyifunde lo mthandazo weSabatha kodwa bengacabangi ukuthi uchaza ukuthini. There's a lot of people who just read this Sabbath liturgy without understanding. Ukugcina umthetho kaNkulunkulu bantwana abayingcwele kuyinto ongafanele ukuthi uyithathe kalula. Keeping the commandments of God, you holy congregation, is something that you should not take lightly. Uma ethi uNkulunkulu ekukholweni kwakho khipha okweshumi unikele ngakho, ungacabangi ukuthi umdlalo lo. When God says, while you have committed yourself to Him, and you, from what you have, you must take 10% of it and make an offering, don't take that lightly. Ngoba sekusho uNkulunkulu ukuthi khipha okweshumi, akushongo umfundisi. Because it is God who has said you must take out your 10% and make an offering of it, not your priest. Ngiyazi ukuthi onke amabandla ayifuna lokho kweshumi, kodwa abakwazi ukuthi kusho ukuthini. Okweshumi abasuke bekufuna ngokoyicebisa bona, kodwa hayi lokhu okufunwa uNkulunkulu. I'm very much aware that all churches, they do ask for the 10% offering, the tithe, but they do not know what to make use of it. Abanye baze bafuna ama-pay slips amalunga abo bese bethatha lokho kweshumi, kodwa lapha ngeke sikwenze lokho. Some even ask for pay slips from the members of the congregation. Kodwa lapha ngeke sikwenze. But here we are not going to do that. Ngoba lapha siyazi ukuthi okweshumi akusizi mina kodwa kusiza wena. Because here we know that this tithe doesn't only help me, doesn't help me, but it helps you. Uma ukugolima uyigolima wena. If you keep it to yourself, you are actually keeping it for yourself. Uma kuthiwa yana ku-23 noma ku-14 noma ku-25 kwenze lokho ungakwenzi mina. If you are expected to go to the congregation services of 23 or 25, you shall do that. Not for me, but for yourself. Uma kuthiwa khokha umnikelo ka-14 ka-23 ka-24 5 kwenze lokho awukwenzeli mina. If you are expected or told that you must make an offering of the services of 23 and 25, just do that, not for me, but for yourself. Abanye abantu-ke babe bengamaNazaretha nje ngegama bese kuthi lezi zinto kufanele bezenze becabanga ukuthi bazenzela umfundisi noma bazenzela ibandla, so uzenzela wena. Some people just become Nazarites by name, and when they are expected to do these things, they don't do them, thinking that when they do them, they're doing it for the priest. But in actual fact, they are not doing it for me, they are doing it for themselves. Ayikho into kuleli bandla owenzela umuntu, uzenzela wena ngoba ibandla lasezulwini. There is nothing in this church that you are doing it for another person. Everything that you are doing it for yourself, because this congregation is a heavenly congregation. Kithi kwakukhona unkosikazi owayeya ku-14 wahamba hamba wagcina engasayo ku-14 futhi engasawunikeli no-14. From my place, there was a woman who used to go to the 14th service of the females. She used to go there, but in time, she happened not to go there, and she decided to stop going there and even stopped doing offerings for the 14th. Wayesuyagula uyafa. Then she got sick and died. Kwathi sekumi i-hearse izolanda isidumbu sakhe waphaphama. While the hearse was standing to pick his body, then she woke up. Wathi ngisenkingeni ngihambile kukhanya kodwa kwahamba kwahamba kwavele kwacisha iy'bane kwabamnyama kwavela izwi lathi ilapho kugcina khona iy'bane zakho kuyikhokha ku-14. She said she was in trouble. As I was traveling, after my spirit has passed on, it was clear and there was light, but in the travel, then it became dark. And a voice came and told me, that is where your lights end, your lights that you always make offering of at the 14th service. Uma ethi uShembe khipha umnikelo weyibane hayi ukuthi igama nje ukuthi umnikelo weyibane umnikelo oyothi makufa ukukhanyisele indlela. When Shembe says you must make an offering of the light, that doesn't mean that it's just an offering. But this is an offering that is going to bring light after you've passed on. Kwafanele ukuthi i-hearse ibuyele emuva ngoba wayesephaphamele lo muntu ethi manje na akusesaba ukufa ngoba kumnyama. The hearse had to go back because this woman had woken up and she indicated that she was scared of dying then, because when she died she only faced the darkness. Kwafanele ukuthi kubizwe umkhokheli abakube bemnikelele ngoba usesaba ukufa usebonile ukuthi ayikho indlela lapho yakhona. They had to call Umkhokheli, the counselor, who had to make a plan to make an offering on her behalf, because where she was going it was dark and there was no way that she could go. Kwakumndeni wakhe wawusukhipha umnikelo ukhipha umkhokheli khona la endlini. It was her family that made the offering before the counselor inside the house where there was his dead body. Ngoba manje akabuyiswanga nganoma wabuyiswa kodwa uthi uyesaba umnyama ibani iphelele endleleni. In her return, As she was returned, she indicated that she was scared to leave because it was very dark and the lights of her way had just been finished on the way while she was traveling. Waze wasizwa yiwo lo mnikelo osuqoqwa ngabantu owathi masuwunikelwe sembusisile umkhokheli wayesefake okwesibili. She was only helped, rescued after this collection of the offering was made by her family and it was offered only then that she died in peace because now the offering was made. Lapha asikhulumi ngendaba yamuntu owabuya kanjani kanjani wayifikela yena engakafi kodwa seke wafa washo ukuthi kumnyama nakini kusazoba mnyama. Here we're not talking about hearsays, but we're talking about someone who actually came back, and she indicated that it was dark, and even to me it's still going to be dark if I don't keep the commandment. Ngakho-ke ngiyaniyala ukuthi uma nikholwa kholwani ngokuphelele. Therefore, I teach you and warn you that if you become a believer, please be complete. Ungacabanga ukuthi ungakhohlisa uNkulunkulu. Never think you may lie to God. uNkulunkulu akusiyona into yokudlala. God is not for play. Kulo leli bandla, In this very church, kuke kwaba khona inkosazana ebesazi ukuthi inkosazana. there was a maiden which we thought she was still a maiden virgin. Yasihamba emhlabeni. Therefore, she passed on. Kodwa ibuyile yakumkhokheli yathi inkhokheli ngangicamba amanga ukuthi nginkosazana. Ngase ngike ngahlangana nomuntu wesilisa. But she came back and returned to Mkhokheli and indicated that Mkhokheli, in actual fact, I was lying that I'm still a virgin. Angifisi ukuba ngichaze isimo ngenkathi ngikhuluma lento ebekuyiso. Kula kuleli bandla ngikhuluma ngamanye amabandla kula kuleli bandla. I wouldn't want to explain in details as to how her situation was when she said what she said to Mkhokheli in this very congregation, not another. Ngakho-ke ngiyawayala amakhosazana amaNazaretha noma kuleli bandla noma kukuphi ukuthi uma ungena kumakhosazana ungayona inkosazana ungacabangi ukuthi uma ukhohlisa thina ukhohlisa noNkulunkulu. No, ngeke umkhohlise uNkulunkulu. Therefore, I warn you, maidens, that if you are in this church, don't be in the side of the maidens, because if you are not a maiden and you are in this church and you claim to be a maiden, you are not only lying to me, but you are lying before God. And ayikho into uNkulunkulu oyenyanya njengokukhohliswa enza isiphukuphuku ngoba kayisona. And there is nothing that God hates as being lied to, as if he's a fool, because he's not a fool. Zonke izinto esizenzayo asiqonde ngoba niyabona njengoba sikhuluma umkhokheli uSathane ulwa nathi. Everything that you are doing, you must be straight and clear. As we have heard in the morning when the councillor was speaking, that the devil is actually fighting with us. Kuleli bandla lamaNazaretha sekunabanye uNkulunkulu ngaphandle kaShembe lo owathunywa uNkulunkulu noNkulunkulu wethu uJehova. Sekunabanye uNkulunkulu abasha. In this church of Nazareth, there is a new God, except the God that sent Prophet Isaiah Shembe, but recently we have heard that there is a new God. Yeah. Amandla. Sibonga Nkosi umusa wakho ukuba usiphilele inkonzo yesabatha lakho lanamhlanje. Ngicela Nkosi ukuba ungasishiyi, usikhumbule. Abantwana bakho Nkosi abalalele inkonzo ezindaweni eziningi, ubakhumbule. Ubakhumbule Nkosi ekuhluphekeni kwabo konke. Sibika Nkosi ukuthi kunesifo Nkosi i-coronavirus ebulala abantu abaningi. Ngicela Nkosi ukuba abantu abathandayo nabakukhethile lesi sifo singabehleli. Ubavikele Nkosi lokhu kufa. Nazo zonke nje izifo Nkosi zingabehleli. Namashwa Nkosi engabehleli. Ukuchitha inkosi izitha zabo. Ukuchitha inkosi amadimoni. Cela Nkosi uba usiphe inhliziyo ethanda wena nokuhlakanipha kwasezulwini okwenza umuntu ekwazi ukubona okuhle nokubi. Siyabona Nkosi ukuthi sekunonkulunkulu abasha asebekhona la emhlabeni ngaphandle kwakho nakulo leli bandla lakho. Sicela Nkosi ubachithe usale wena wedwa, ngoba wena wedwa owuNkulunkulu wethu. Cela uNkulunkulu wasephambi ukuba uhambe phambi kwethu ungasishiyi. Wena wathi unguJehova, wathi ngaphambi kwakho akakho uNkulunkulu, nasemva kwakho akawabikho uNkulunkulu. Wathi wena ungumsindisi wethu. NoShembe umprofeti wasundisa lokho, wathi asinazo izikhali esingafika ngazo, asinazo nezihlangu ezingalwa ngazo, kodwa igama likaJehova yilona kuphela elikuphila kithi. Cela ke Nkosi uba singasuki Nkosi leyo nkolo esayifundiswa umprofeti wakho, singasuki Nkosi kuleyo nkolo esayifundiswa ilanga, noma Nkosi selibuyile ngengilosi yakho. Cela Nkosi ukuthi konke esikufundiswe ingilosi sikuthathe, ngoba Nkosi kuvela ezulwini. Ulikhulise Nkosi lelibandla, umhlaba Nkosi wazi ukuthi kufanele sibuyele kuJehova. Ngelakho Nkosi igama manje uziphakade. Amen. Amen.